Ma elan enam-vähem selle põhimõttega, et ma üritan mitte kahetseda asju, mida ma teen, eriti muusikas. Ja see lugu peab tulema igal juhul otse südamest, sellepärast, et toode võib ju ka võita, eks ole. Aga toode ei pruugi kaua vastu pidada. Ja säilivusaeg on väiksem. Tõeliselt hästi tehtud laul, mis tulebki südamest, siis see on alati võitja. No meie koostöövõti on muidugi selge see, et üks ei kamanda. Teine lihtsalt teeb, mis temalt oodatakse. No minul on koos laval olla on muidugi erakordne tunne, sellepärast, et kui laps on väikene, ega sa ei tea ju, kes temast tuleb. Aga see, et mu kallis poeg läbi igasuguste katsetuste ikkagi leidis tee muusikasse ja ajab seda, künnab seda põldu ikka väga suure hoolega, siis võt see on nagu minu hingele, see on täielik valgus. Nii emalt kui isalt olen ma saanud ruumi ja aega ja vabadust, et leida oma tee ja ise teha mingisuguseid otsuseid ja isegi kui need on valed, siis ka ise neid pärast läbi nii-öelda elades. Perekond on ju igasuguseid elusid, aga minu meelest on suur asi, kui see väike laps kasvab sul iga päevaga ja ühel päeval on ta suur ja õnnestub see asi, et sa saad oma lastega sõbraks. See on tore tunne. Olgu mis tahes meil selja taga ja ees, ütleme siis isa ja poja suhe on ikkagi väga eriline ja me ei pea olema päevast päeva ninapidi koos. Piisab sellest, kui me mõtleme teineteise peale ja järgmine hetk juba telefon heliseb ja tšau, mis teed täna? Kuidagi muiates ma jälgin seda, mis ümbruskonnas ümberringi toimub ja mõtled, et kui inimesed käivad kohut tühiste asjade pärast, nääklevad mingite absurdsete probleemide kallal, siis ma tahaks alati öelda, et sõbrad, elu on väga lühike. Ärge raisake selle peale aega. Aeg on suhteline ja sõltub sellest, kuidas sa seda ära kasutad. Jah, nii on.